Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah ala ni'matil imani wal islam. Alhamdulillah ala sihhati wal afiyati was salamah. Alhamdulillah ala kulli halin wa fi kulli halin wa ni'mah. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah, Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, wa man tabi'a hudahu ila yaumil qiyamah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Yang sama-sama kita hormati dan muliakan Dewan Pembina Pengurus Yayasan Sirajul Huda beserta Dewan Guru Pengajar di Pondok Pesantren niki. Semoga Allah memanjangkan umur-umur beliau, umur beliau-beliau diberikan kesehatan keafiatan sehingga bisa menularkan ilmu-ilmu yang bermanfaat kepada kita dan anak cucu kita. Amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirat, shaimin, shaimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah wa syukrulillah. Walaupun agak lemes-lemes due ibu-ibu niki. Lapah ibu-ibu? Lapah te doang puase. Ndeq mat saq lapah laloq aran ndeq man zohor. Laguq araq batur ndeq semel laloq niki jam 4 teketuan lapah muni, wah lemes. Ndeq unin berhubung. Harus telapah saq aran puase niki. Lamun ndeq lapah, ndeq berhasil puase. Sengan tujuan tiang pelungguh sami salaq sopon temanikan puase, adeq saq idap berembe idap dengan lapah. Lamun idap berembe idap dengan lapah, timbul kesadaran sosial kita untuk bisa membantu orang yang memang kelaparan. Nyangkut kewajiban zakat fitrah untuk menunjukkan bahwasanya ini hasil kita, ini hasil ikut laparnya kita, ini tidak tolong dengan wajib tidak bayar zakat fitrah. Dan harus telapah. Alhamdulillah, mangkin wah pire jelo mauq tepuase niki, Ibu? Wah 10 atau baruq 10? No, basen wah 10 setenge basen. Muni siwaq setenge, muni tung setenge niki. Kalah-kalah niki araq leq bale niki. Jelo Ahad tanggal 1 Ramadan, mu zohor teketuan. Alhamdulillah, kari baruq likur setenge jelo puase unin. Mun itung laloq setenge ni. Ulih alhamdulillah, tiang pelungguh sami hadir dalam majelis ilmu dalam bulan Ramadan. Dalam kitab Durratun Nasihin araq sopoq riwayat, "Man hadara majlisal ilmi fi Ramadana, kataballahu ta'ala li kulli qadamin ibadatu sanah." Sai-sai saq hadir dalam majlis ilmu leq bulan Ramadan. Harus hadir maksud. Ndeqn cukup Sedengahan loudspeaker oleq baling. Kembeq nape ndeq cukup, nggih dakan sedengahan loudspeaker oleq bale niki sambil boye TV. Sedengahan laguq ndeq perhatian, ya. Man hadara majlisal ilmi, sai-sai saq hadir leq sopoq majlis ilmi, fi Ramadhana, dalam bulan Ramadan, kataballahu ta'ala, Allah yaq tulisan, yaq bales, likulli qadamin, tiep lengkaqan, tiep lengkaq ibadatu sanah, maraq pahale ibadah setaun. Muq pire lengkaq niki baruq oleq gedeng tipaq majelis niki. Muq selengkaq doang ibadah setaun. Araq dengan sanggup ibadah setaun niki? Kuyun setaun terawih doang, bis setengah jam niki wah. Pilih-pilih sai imam nani. Oh, papuq tuan ni, wah, ndeq juluq sekat laloq ni. Ustaz Jumaili, nah, iye niki saq Rosi pengebutan bahasa. Pilih imam. Laguq alhamdulillah, saq gawe. Niki ibadah setaun tiep. Nah, niki keutamaan dakat-dakat saq lapah lemes muq baun tehadir dalam majelis ilmu, terhitung langkah, setiap langkah pahala maraq ibadah setaun. Alhamdulillah. Entar saq ngaji maraq niki sekali ngaji dalam bulan Ramadan, pade pahalen maraq 70 kali ente ngaji luah bulan Ramadan. Sekali hadir, maraq 70 kali hadir luah bulan Ramadan. Dengan pengandike Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai-sai saq gawe sopoq kebagusan sunnah dalam bulan Ramadan, pahalen maraq gawe sopoq fardu luah bulan Ramadan. Sai-sai gawe sopoq fardu dalam bulan Ramadan, pahalen maraq 70 fardu luah bulan Ramadan. Niki ruen keutamaan. Mangkaq lamun gawe sunnah, pahalen maraq fardu. Lamun gawe fardu, pahalen maraq 70 fardu. Berarti kalian 70 kali lipat. Maka basen Al-Maghfurlah Tuan Guru Haji Lalu Khairi Adnan niki berangsang. Adit saq lueqan tat mauq pahale bulan Ramadan. Dengan lamun sopoq sunat maraq pahale fardu, lamun sopoq fardu maraq pahale 70 fardu, maka caren basen beliau niki pinaq saq sunnah jari fardu. Iktikaf niki hukum sunnah, pinaq nadin saq fardu. Sembahyang tarawih niki hukum sunnah, pinaq nadin saq fardu. Lamun sembahyang sunnah, pahale niki maraq fardu, laguq lamun sembahyang fardu, 70 fardu. Berembe tat pinaq sunnah jari fardu niki? Abah, kedua, oh, care niki base bernazar. Benazar yaq gawe sembahyang tarawih. Benazar yaq iktikaf. Benazar yaq ngaji. Benazar yaq sembahyang sunnah duha. Nah, sunnah-sunnah niki berubah menjadi fardu lantaran nazar. Laguq lamun burung gawe, bedose tenoh aran fardu. Benazar yaq sembahyang tarawih, burung sembahyang tarawih, berarti meninggalkan fardu. Bedose. Berat nggih, nggih. Angkaq wah sampun ngumbar masjid mangkin niki. Jam doang gawean tarawih niki. Lampaq munyi terbenazar, nanti sampai masjid, benazar sembahyang tarawih. Enten berat. Wajib jari sembahyang tarawih niki. Lueqan jarin pahale nama wajib. Ini basen beliau niki, teori dari yang terima oleh beliau. Selawat serta salam tak lupa kita aturkan ke junjungan alam Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moga-moga tiang pelungguh sami akan mendapatkan syafaat, akan diakui sebagai umatnya, dan akan mengiringi beliau kelak masuk surganya. Amin ya rabbal alamin. Dengan ucapan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Saq paling konteq selawat masih bagus. Napi paling konteq selawat saq tiang pelungguh sami wikan? Selawat Jibril. Napi aran selawat Jibril niki? Sallallahu ala Muhammad. Niki paling konteq. Ya pun araq lagu makin jeneng terkenal, Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sebenar saq aran selawat Jibril niki enggak saq awal niki doang, sallallahu ala Muhammad. Kemben teparan selawat Jibril? Sengaq saq laeq penoh konon ceritanya. Nabi Adam alaihissalam kenyangken saq selo niki laiq surga. Laguq mesaq-mesaq ndeq ninsah dateng surga taoq mesaq-mesaq. Silaq mangkin niki, pelungguh moepe niki, Dese Durian niki. Laguq mesaq mero leq niki, insah kire-kire? Ndeq insah. Ya ampun, teciptaan pasangan, tebait oleq tolang daeng langan kiri, ndeq saq langan kanan. Kembeq niki ape saq langan kiri, ndeq saq langan kanan? Sengaq saq ie taoq jantung adalah kiri, supaya wanita itu adalah kita jadikan di jantung kita. Kembeq ndeq niki tolang ulu atau tolang nae? Lamun tolang ulu laun atas laloq taoq, sombong laloq laun nunduk dengan. Lamun tolang nae laun mut injak-injakan dengan nine niki. Ya pun tepinaq tolang daeng di samping menjadi pendamping bagi laki-laki. Kembeq ndeq tolang saq lurus, tolang saq bengkok? Memang dengan ie niki sipat jeneng bengkok-bengkokan. Lampaq doang niki tao tepeng, tao ndeq ngecokan, lampaq. Jeneng bengkok, oleh karenanya itu selo-selo tetep tepeng, ndeq keras laloq kolak. Lamun kanak bijem saq kocet-kocet niki misal araq entan salaq, solah-solah entan peringet, ndeq keras laloq laun kabur nojok kongkong. Keras laloq. Dengan nine niki jelam kolak. Andin dengan nine misal mangkin taoq hukum seang niki, selapuq seang. Jelap kene seang. Untung dengan mame niki beluan pikir. Ane niki keseang, keseang, ngene. Untung saq mame tapi itu kan mikir. Niki. Ie filosofin tulang rusuk. Kenyangken tetempo tulang rusuk niki kenyangken nenten serminan siq beliau, maka makan kun fayakun jadilah Siti Hawa. Enges Siti Hawa niki. Putih, cerah, glowing. Zaman mangkin. Sehingga Nabi Adam alaihi salam melihat Siti Hawa niki langsung mele ngerukep. Mai niki masih keturunan niki ndeq ingat saq jeneng peningan ruen mele ngerukep doang. Stop dulu, ndeq kanggo pesen malaikat. Lamun ndeqman resmi, lamun ndeqman bengen mahar. Enggak dapat mele ngerukep ndeq kanggo, harus niki mahar julu. Napi jari mahar niki, wahai malaikat? Basen Nabi Adam, membaca selawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndeqman araq Nabi Muhammad secara jasadiah, secara zohiriah, laguq Nur Muhammad saq paling julun Allah cipta. Napi unin dengan berselawat base Nabi Adam, yang pun tetajah siq malaikat Jibril, bace sallallahu ala Muhammad. Yang pun teparan selawat niki selawat Jibril. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. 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 Aran ie siq ngelidung-lidung, ibu-ibu. Kanggo ngelidung-lidung kadu selawat, silaq bae daripada meq penyanyi-nyanyi ndaraq gune kaye. Selawat Badar lueq lagun. Sampai-sampai versi colokaq masih araq. Salatullah, salamullah, ala Taha, ala Taha, Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habib. Tawassalna bi bismillah. Wabil hadi, wabil hadi Rasulillah, wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah, wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya. Baut kasih niki mampure lamun sumbang-sumbang suare karan puase. Daripada saq lain-lain. Maka dalam sopoq hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang memerintahkan kita untuk memperbanyak doa ketika bulan Ramadan dalam khutbah menyambut bulan suci Ramadan. Fastaksiru min arba'i khisal, kenyangken bulan Ramadan niki lueq-lueq entan pade bace empat kalimat. Napi empat kalimat niki? Saq pertame, syahadatu an la ilaha illallah. Adit bace syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Saq kedue, istighfar. Napi aran istighfar? Astaghfirullahal azim. Nah, due niki tardhauna bihima rabbakum, ya pun mauq ridha oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lueq-lueq entan bace empat kalimat, due kalimat adit saq mauq ridha Allah, due kalimat adim saq ndeq araq dengan ndeq butuh. Due kalimat tidak ada seorang pun yang tidak membutuhkannya. Saq due kalimat untuk mendapatkan ridha Allah niki, fatashhadu an la ilaha illallah wa tastaghfirunahu, engkau mengucap syahadat dan engkau minta ampun kepada Allah. Niki saq utame ridha, ridha Neneq. Isiq waye dakat-dakat tame nerake, dakat-dakat nerake tekoloq, pokon Allah ridha niki masih silaq. Jauq ndeq no maiq idap nerake niki. Lamun Allah ridho, maiq. Araq malaikat leq dalem nerake. Araq malaikat tame nerake. Araq nih, Ibu? Sai malaikat tame nerake? Ape wan gaweq pun tame nerake malaikat? Petugas. Malaikat Malik, malaikat Zabaniyah, nerake taoq. Kesiksaan niki leq nerake? Nikmat leq nerake. Kembeq? Sengaq saq Allah ridho. Allah ridho yen taoq leq nerake. Laguq lamun ndeq teridean niki dakan-dakan surge taoq niki, ndeq meres, ndeq maiq. Lalu betemu niki, enggak si pesatu nasi, sambal colek, apa solah. Base. Ampure, Mbak, niki terus katur niki. Maiq penyuap, ndeq lapah endah. Laguq dakan-dakan saq lapah, sugul nasi, sugul bebalung, sugul empaq, laguq ape niki balik, ie mah pelot mending kene. Kire-kire niki maiq teq telen. Sepale lalo, kembeq ndeq neride ruen epe. Ya ampun, saq tunas niki ridhonya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi niki siq peroleh lueq, napi siq mendapatkan ridho Allah dalam bulan Ramadan, pengandike Rasulullah, lueq-lueq bace syahadat, lueq-lueq bace istighfar. Sedangkan dua hal yang kalian semua tidak mungkin tidak membutuhkannya, tas'alunahul jannata wa tata'awwazunahu minan nar. Adem saq tunas tame surge, dait dendeq bae tame nerake. Baruq kakaq sekene kata-kata nerake teperintah Allah laguq ada maraq kata-kata sambel colet, dimakan laguq makan doang lamun sambel balung. Ya, kene niki tetep nunas tame surge, dait adem saq ndeq bae tame nerake. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Laguq doa niki pun ridho bejeluan baruq. Allahumma inni as'aluka ridhaka. Sesungguhnya aku mohon kepadamu ridhomu. Wal jannata, baruq surga. Wa na'udzubika, dan aku mohon dijauhkan min sakhatika, dari murkamu, wan nar, baruq neraka. Jadi ridho nomor sekian. Nah, bau niki tegabung saq keempat kalimat niki. Entat terimaq siq dewek tiang niki penyakit saq ngiring para masyayikh niki leq Mekah. Kan lamun di Mekah niki kadang-kadang niki berbuka bersama dengan sini niki di gedeng Syekh. Alhamdulillah, makan makanan niki laguq masih kali setengah jam. Ndeqman tebang magrib, ndeqman tekan makan niki. Pak kemarin niki lah. Nah, napi niki untuk menunggu waktu niki, keterak baca empat kalimat niki. Napi bahasa Indonesia niki? Asyhadu an la ilaha illallah. Astaghfirullah. As'alukal jannata wa a'udzubika minan nar. Biar baca niki. Bisa ngiring para masyayikh niki tak enak maca. Dari pertama syahadat kepada syahadat tidak Tuhan selain Allah, enggak, tidak lombok. Kemudian ampunan, dan astagfirullah. Tunas surga, as'alukal jannah. Tunas adil saq tame neraka, wa a'udzubika minan nar. Asyhadu an la ilaha illallah. Astaghfirullah. As'alukal jannata wa a'udzubika minan nar. Asyhadu an la ilaha illallah. Astaghfirullah. As'alukal jannata wa a'udzubika minan nar. Ibu sambil Koleq sambal niki kemudian bacakan subhanallah. Mbak baca niki. Kemudian araq seringan niki. Ya Azim, Ya Azim, Ya Azim, Antal Ilahul Azim, faghfiri dzambal azim, fa innahu la yaghfiru dzambal azima illal azim. Mari baca baru niki. Yes, baik, ya, para masyayikh kita leq Mekah. Laut amalan. Apa lebih ibu laut niki? Coba bareng-bareng. أشهد أن لا إله إلا الله. أستغفر الله. أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله. أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله. أستغفر الله. أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. يا الله، يا عظيم، يا عظيم، يا عظيم، أنت الإله العظيم، فاغفر الذنب العظيم، فإنه لا يغفر الذنب العظيم إلا العظيم. Niki saq mukadimah leq Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki, Allah yarham. Gitu, niki seleah selapangan. Jadi umat mulai ngebang, ya, terbaca. Niki untuk mengamalkan hadis saq baruq niki. Astaksiru min arba'i khisalin, khaslatani tardawna bihima rabbakum, khaslatani la ghinan ankuma, la ghinan ankum. Dua hal untuk mendapatkan ridha Tuhan kalian, dua hal untuk tidak mungkin kalian tidak membutuhkan. Hadirin hadirat jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Mungkin di pertemuan niki ya bahas sekediq mengenai fiqhus siyam. Nggih, fikih puase. Mbe saq aran puase? Napi rukun puase? Napi sunnah-sunnah puase? Napi saq nyembatalan puase? Napi saq makruh-makruh tegaweq di dalem bulan puase? Niki peperat fiqhus siyam. Laguq tentu ndeqne mungkin tutuq lamun te bahas sejelo. Oleh karenanya, ya, pilih mangkin niki pembahasan mengenai sunnah-sunnah puase. Dengan lamun fardu rukun saq insyaallah oleh kodeq puase waktu taoq. Mangkin bahas mengenai sunnah-sunnah. Napi sunnat-sunnat saq temanikang keniki karyan leq dalem bulan puase niki, adin saq pahale niki lueqan. Dengan saq aran sunnah niki lamun gaweqan mauq pahale, lamun ndeq gaweqan ndeq mauq dose. Ariq siq wajib. Lamun wajib, lamun gaweqan mauq pahale, lamun ndeq gaweqan mauq dose. Persamaan niki wajib kance sunat, pade-pade lamun gaweqan mauq pahale. Perbedaan lamun ndeq gaweqan tao bede. Lamun wajib mauq dose, lamun sunat ndeq mauq dose, ndeq tehukum lantaran ndeq gaweq. Nah, niki perlu sunnah-sunnah puase niki. Saq jari referensi yang mangkin niki adalah kitab At-Taqrirat As-Sadidah. Niki kitab zaman kontemporer, kitab baru niki, sehingga pembahasannya lebih mudah kita pahami, lebih sistematis dibandingkan kitab-kitab turas, kitab-kitab zaman dulu. Jadi kesimpulan dari kitab-kitab biasanya beliau kemudian membuat Tadhkiratus Sadidah. Dalam kitab ini mangkin bahas mengenai sunnah-sunnah puasa. Qala rahimahullahu ta'ala, sunanus saumi wa ramadana. Sunnah puasa pada umumnya dan sunnah puasa Ramadan pada khususnya. Saq pertama, basen beliau, ta'jilul fitri iza tayaqqanal ghurubi. Aruan tat bebuke sunnah hukum. Aruan tat bebuke lamun wah yakin serep jelo. Aruan tat bebuke piran, lamun wah yakin serep jelo. Lamun ndeq ma yakin, bikhilafi ma idza syakka, fayajibu alaihi an ya'jala bil ihtiyati wa yuakhiral fitr. Lamun masih ragu-ragu, saq dendeq besuaq, antih juluq sampin elang raguan, yakin tan wah serep jelo, jamput aruan bebuke. Olaq puase. Mauq tepahale niki saq aruan bebuke niki. Araq meno dengan niki ndeq jari aru bebuke, wah ngantih begoyo ndeq kelambah. Lamun sadaqallahul azim doang, wah ime langsung taoq, kelaq. Kira anu kena dok-dok langsung ngino. Ini misal muazin, tukang azan nih. Tukang azan biase niki langsung kemak-kemik. Ngebang juluq adeq saq batur buke laun, gas kebang taoqn tolaq puase. Nah, niki berarti ndeqn mauq sunnah ta'jilul fitri. Bintang temen tolaq juluq, mane-mane nginem seledet atawa kurma setolaq, jamput ngebang. Laguq lamun wah yakin, lamun ndeq ma yakin, saq dendeq juluq kemben, sengaq lamun ternyate mun ndeq man serep, batal puase. Misal, engat-engat empat niki, wah, peteng, renopo. Engat manuk niki, wah, tae induk. Kurang ajar manuk niki. Ndeq man wayen, wah, tae. Mun serioq bulun betek niki, wah, ndin sengkitan. Nah, magrib udah langsung ngoyang. Nah, nin telu suap. Telang okok tiq bat niki masih pelongong jelo. Berembe hukum meniki puase? Batal puase. Kanggo ndeq wah kedeng batal, meh sembih harus telu suap niki. Yen kanggo wajib imsak. Begitu ketaon masih jelo niki lepas. Tali biwih lepas. Kanggo niki melet langsung. Kanggo ya lanjutan niki bekel. Lamun lanjutan bedose. Laguq kedeng batal puas, enggih puase batal, laguq wajib imsak, dait wajib ngada. Iya, perlu niki ikhtiar, tapi. Laun demen kena, "Sadaqallahul azim," nin ngaji leq Mataram. Wah, perayekan juluan semenit leq Mataram. Wah, buken tuah, makan-makan apa, ternyata suatu ketika niki salaq mun pejuluq siq Mataram niki. Mulai ngaji, ngebang. Makan-makan niki ngaji, nu malik karaq, malada Ramadan. Wan sadaqallahul azim niki mau besuap, acara berikutnya adalah malada Ramadan. Maghrib tinggal 3 menit dunia. Berembe hukum niki? Batal. Batal. Sengaq saq berarti perkiraannya, zonnya tadi niki salah. La ibrata bizanni al-bayyin khat'uhu. Di dalam kaidah fikih. Tidak ada guna zon lamun nyata salah zon. Yang perlu dikatakan. Saq kedue sunat puase niki as-suhuru walau bi jur'ati ma'in. As-suhur. Ini kena sahur, suhur. Kembe niki lamun sahur niki iaran makanan sama telor, iaran sahur. masin. Napi saq metelor medaran nyeken saq nyaur niki aran sahur. Lamun pegawean saq besuap niki aran suhur. Beduduk dalam niki suhur, suhur base niki. Apa ni dengan dio di masyarakat? Dia ketahuan kena dia. Makan sahur, nah, cocok niki makan sahur. Sunat nyaur, artin lamun ndeq nyaur, sah puase, laguq ndeq mauq pahale, pahale nyaur dengan saq sunat. Abot te nyaur niki nando tuah majuaq kuat ke puase. Ndeq nyaur, wis mane-mane aiq, mane-mane ngenem aiq, edem malik, mauq te pahale nyaur. Walau bi jur'ati ma'in, mane-mane aiq araq seletek niki masih mauq pahale nyaur. Dengan saq pengandikan Rasulullah, "Tasahharu fa inna fis sahuri barokah." Pade nyaur dengan dalam makanan sahur niki ada barokah. Mupiran tame waktu nyaur saq mauq pahale niki? Apakah misal kebetulan tetundang te nuzulul Quran niki, kebetulan senare mesaq tandang? Sampai tuah ndeq tao tuis pesuh te niki. Jam 11 tetandang niki misal. Ah, ndaraq balon ke nyaur cukup pasal niki. Mauq ndeq pahale niki? Kembeq niki? Piran mulai masuk waktu sahur? Wa yadkhulu waqtuhu, waktu suhuri min muntasifil laili. Ya taon tame waktu nyaur niki setelah tengah malam. Lamun ndeqman tengah malam niki, ndeqman aran sahur. Ndeqman nyaur aran niki. Ndeq cukup tekene nyaur, bahkan sekangkut bekelor niki ndeqman tengah malam niki. Laguq ndeqman teparan, ndeqman mauq pahale saq nyaur. Saq ketelun, takhirus suhuri. Sunnah saq ketelun, akhiran kat nyaur. Baruq taon tame niki uleq tengah malam, sampai sendeqman ngebang. Sampai sendeqman ngebang. Laguq mbe solahan, apakah saq jam 2 atau saq jam 4? Jam 4 solahan. Maka ndeq saq aru aluq beduduk. Ni jam 3 niki, oh, ibu, bapak, oh, ni beduduk. Oh, ndeq kene ibu bapak nggih, inaq amaq ni. Oh, inaq amaq pade tures nyaur. Ares jam 4. Kemben sengaq sunnah mengakhiri sahur niki. Sunnah. Mbe engkah akhir niki? Bihaitsu la yafhusut ta'khir. Adin saq laguq didih nyanter laloq entan saq bates niki akhir niki, wa yumsiku nadban minal akli qoblal fajri binahwi khamsina ayatan. Sunat betelah bekelor niki uleq engkah mangan sampin araq fajar niki ande te bace Quran mauq 50 ayat. Kan jaman laeq niki ndaraq jam. Jari sin perkiraan niki bace Quran. Lamun bace Quran 50 ayat, ye betelah. Ye aran imsak, sunnah hukum. Masih tekanggo niki, laguq sunnah betelah. Saq aran 50 ayat niki kire-kire 10 menit lamun tiang pelungguh sami mangkin. Ye jari dalil kenapa araq waktu imsak. Padahal masih tekanggo bekelor, nggih sunat imsak. Laguq laun taon haram saq niki, taon wajib imsak niki lamun wah fajar. Laguq sai ketaon niki fajar? Bukan ibu aran fajar niki. Berembe ruen fajar niki serioq timuq niki araq ruen cahaye ndeq wah. Ngebang niki wah aran fajar, mun ndeq terlambat tukang ngebang laun araq sedetik 2 detik. Yang perlu kehati-hatian. Dengan laq sampun fajar sedetik masih besuap niki, maksud Imam Nawawi niki dalam kitab beliau, misal wat Dalem biwih tetaoq makanan, muq terbit pajar, wajib telepaq. Lamun belat, batal puase. Ndeq ketaon piran pajar niki, yang perlu betelah juluq ndeq saq tampak seri lalo. Laun salaq entat niki teriq tedesor. Atas imsak niki. Dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diceritakan bahwa Nabi berhenti dari makan sahur niki sampai masuk waktu sholat kira-kira khamsina ayah, 50 ayat saq sedang-sedang niki, ayat saq pendek lalo atau saq belo lalo. Niki imsak. Sunat imsak. Baru anu tuis niki, jadi pas imsak tuis. Lamun tuis pas imsak, ampun tuh beka kena. Dengan masih kanggo. Laguq toq nyalaq niki pas tuis-tuis, pas pidato leq radio niki, saya Fathul Bari mengucapkan. Waktu imsak untuk daerah atas terusnya. Mun ndeq mat nyaur. Hingga setengah di naik besuap sakit tian. Silaq berembe kire-kire niki. Ndeq tao tahan. Lamun te besuap bikin sugul. Lamun te ojok jeding niki burung te mauq nyaur, berembe tentang kire-kire niki. Terahan jauq nasi mojok jeding. Ya ampun, berterima kasih ojok saq bedodoq niki laguq baruq jam 4 ya bedodoq nggih, jadi saq aru lalo. Mangkin saq modern HP bedoe alarm segala macam, jarang saq kelembah. Nah, laguq lamun paran maraq baruq niki, mun paran masih kemalem. Tuis-tuis niki peteng ruen. Sepi unin dengan. Masjid sepi. Ambil nyangke sembahyang subuh dengan. Biase niki kan sepi lamun sembahyang. Ah, masih malem ni mah nyaur. Makan-makan nani setengah piring no. Allahumma salli ala Muhammad. Ya, wah selesai sembahyang. Berembe nasib niki dengan niki? Batal puase. Wajib imsak. Tapi kene wajib imsak harus mejang. Den kanggo mangan, ane wah kedong batal meh, mbe ruen sise kolek tie unin. Sise kolek niki kene naraq masin lueqan sise daripada saq tekelok. Den kanggo. Den kanggo kelor haram hukum. Laguq kedong batal, enggih lamun kedong batal, malik bekelor, due mauq dose. Bedose sengaq saq bekakenan walaupun wajib imsak untuk menghormati bulan Ramadan. Wajib imsak, wajib ngadaq lemaq. Pade hukum maraq dengan saq lupaq berniat. Tuis-tuis niki muq lupaq berniat bian, tetep wajib imsak. Mbe ndeqn wah nyaur, ndeqn wah berniat, ndeqn kanggo mangan, harus lemes maraq dengan saq puase, walaupun ndeqn sah puase. Ya ampun, niki saq tenaq di malam pertame niki, betaklid ojok Imam Malik berniat sebulan. Palah-palah saq lupaq niki, ndeq saq baruq niki wajib imsak, laguq ndeqn sah puase. Maraq dengan puase, laguq ndeqn hitung puase. Mun berniat saq berarti sah niki hukum puase. Saq keempat sunnah puase niki al-fitru ala rutabin witron. Sunat bebuke polak puase niki kadu rutob. Ikan malam rutob. Kurme saq masih basaq, ndeqman kering. Andene bageq niki sampun masak, laguq ndeqman tejeluq. Masih lembut. Ndeq nugan, nugan saq masih tegen niki. Lembut. Niki sunnah. Pire araq, pire entat kemanikan niki witron, witir, ganjil. Setola. Atau pire? telu, atau lime, atau selae. Engke aran ganjil niki. Amun araq niki selae tolang silaq. Sunat hukum. Witir niki ganjil. فيقدمه أولا, maka ie paling juluq isiq bebuke, فإن لم يجد, laguq lamun ndeq naraq rutob, فبسر, maka busr. Ndeq niki jaje busr niki. Niki saq 500 niki. Busr niki lamun kurme, kurme ugal. Nah, bagi saq ugal saq masih tegeng niki, kuning masih tegeng. Niki kan busr. Niki nomor due, taq derajat kedue taoq. Saq nomor sekeq niki saq masak, lamun ndeqman kering. Jalan rutob. Rutob niki artin basaq, masih basaq. Lamun busr niki masih tegeng. Laguq wah manis, wah ugal masak. Ndeqman lembut doang. فتمر, laguq lamun ndeq naraq niki busr, saq ketelun tamar. Kurme saq wah kering, ie aran tamar niki. Ye ampun base Arab tamar, niki kurme nggih. Lamun bageq, tamrin. Bahasa Inggris tamarind. Kemudian kurme bahasa Arab berarti. Kurme Lombok, tamrin. Tamar, tamrin, araq rombok inen doang niki. Tamarin atau tamrin? Oh, tamarin. Tamar, rombok in. Ya kan? Bagi. Nomor telu taq niki, lamun ndeq naraq rutob, busr, lamun ndeq araq busr, tamar. Tamar. Nggih, tamrin, tamrin baruq bagi niki. Tamar, kurme saq masih, saq sampun tejeloq kering niki. Kering wah liat niki. Yang nomor telu taq niki derajat ketelu. Isiq bebuke. Yang saq kurang demen akan kurme niki, angka mana-mana setolah, ada saq mauq pahale sunnah. فماء زمزم, nomor empat. Lamun ndeq naraq kurme, baik saq basaq, saq masih ugal, saq kering, naraq niki, maka boyaq aiq Zamzam. Ndaraq niki aiq Zamzam. Lamun ndeq naraq aiq Zamzam, فماء, maka aiq biase. Aiq putiq, aiq bening biase. Aiq Lingkoq, aiq Dil, Narmada, Lombok, apa-apa aran pokokne aiq putiq, ie isiq bebuke. Lamun ndeq naraq aiq niki, فحلو, maka sesuatu yang manis. Engah seninet, niki kan manis seninet. Ndeq, ie ndeq boto tekelor niki. Saq manis-manis. Maraq buah, buah-buahan, saq manis. فحلوى, dan halwa masih manis kene. Beda laguq antara حلو dengan حلوى. Lamun حلو niki manis yang tidak perlu dikena api. Kalau memang manis dari sananya. Lamun حلوى niki masakan manis yang dimasak. Permen, manisan, kolak, termasuk halwa. Jadi, mbe solahan tebukaq puase kadu aiq putiq atau kolak? Aiq putiq julu, baruq kolak. Gen kanggo menu kadu kolak? Kanggo, laguq laun inggas aiq putiq. Urutan. Es. Nah, niki termasuk حلو niki, sengaq ndeq wah bakat kadu api. Aiq gule. Laguq solahan aiq putiq daripada aiq gule. Cek kolak araqan aiq putiq, laguq biasen es doang sama aiq ruen. Boba atau apa aran mangkin. Kemudian saq kelime, الإتيان بدعاء الإفطار, adet saq bedoe, inggas saq baruq kolak puase niki, ye ampoq bedoe. Napi unit bedoe? Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu, zahabaz zama wa batallatil uruq wa sabatal ajru insyaallah. Niki doa. Ibu-ibu enggak nengkang sepelang. Santri baru niki ya kelebihan santri yang kak dia ndeq arep bija-bija niki suruh ngaji yang kak malam bian-bian. Ada saq apal doa buka puasa niki. Bau sepelang niki masih maut pahala. Aku sere lueq, sere bagus. Dengan saq iye taun termasuk tempat mustajabah doa. Lamun sambung malik niki, alhamdulillahillazi a'anani fasumtu wa razaqani fa aftartu. Allahumma inni as'aluka bi rahmatika allati wasi'at kulla syai'in an taghfirali. Yang pun teromboq malik sedua lainna. Yang penting kapan baru niki yang pengengah. Bisa mutapal baru niki. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu, zahabaz zama wa batallatil uruq wa sabatal ajru insyaallah. Niki piran terbaca, lamun tuah pola. Lamun tuah nginem maiq atau wah medaraq. Lamun sendeqman saq bismillah doang. Bismillahirrahmanirrahim. Bekelok. Biasa lah dia baca Allah, Allah, kan kenaan masih dia salah. Laguq lebih tepat niki setelah pola dulu. Dalam kitab ni aqiba, maksud aqibal fitri, setelah begitu selesai berbuka molaq kita terbaca doa niki. Sesuai kance arti endah. Zahabaz zama, wah terang rasa haus. Berarti wah tengenem kene. Wa batallatil uruq, wah basah idap tenggorokan. Wa sabatal ajru insyaallah, dan insyaallah pahala saq tetap. Allahumma laka sumtu, ya Allah, denganmulah kami berpuasa, karenamulah aku berpuasa. Wa bika amantu, dan kepadamu aku beriman. Jadi puasa niki sengaq saq beriman kepadamu, ya Allah, bukan adeq saq sehat, bukan adeq saq suruh siq dokter, bukan adeq saq teparan pacu siq dengan, laguq semata-mata iman karena wa ala rizqika aftartu, dan rezekimulah saya telah berbuka puasa. Ya pun terbaca inggas. Dengan makna niki baru wah inggas doang. Inggas polak, inggas tengenem, walaupun masa semaru niki, seganjil niki, nginem, nah, dua niki, yang pun baca dua semaru niki. Lamun ndeqman nginem, saq enggaq nuat polak kurma doang, enggaq saq setengah kan. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu, enggaq nengkang. Merubah bi rahmatika arhamar rahimin, enggaq apa-apa. Laguq lamun tuah polang kaduai, yang pun teromboq isi, zahabaz zama wa batallatil uruq wa sabatal ajru insyaallah. Araq mangkin berkeliaran niki di media sosial niki saq balaq dengan berdoa isi Allahumma laka sumtu, hadis dhaif tu ni. Saq paling bagus adalah zahabaz zama. Nggih. Walaupun hadis niki hadis dhaif, laguq lueq riwayat, lueq jalur, sehingga para ulama lamun baca kitab-kitab fikih empat mazhab, mazhab Abu Hanifah, mazhab Maliki, mazhab Syafi'i, mazhab Ahmad ibn Hanbal, baik masalah puasa tetap sunnah membaca doa Allahumma laka sumtu. Gerah ya penteran dengan mangkin siq beliau-beliau lain. Saq kedue doa ampiara, saran doa niki, nakan saq ndeq luah kecontohan siq Rasulullah niki, kanggo berdoa saq lainna. Misal ustaz mangkin niki yang ngelamar jari kadus, tapi berdoa, "Ya Allah, bedak saq Allah jari kadus." Boyaq di dalam hadis, kenapa? Dait hadis Nabi ya, nunas jari kadus. Niki contoh kanggo berdoa walaupun ndeq araq dalil. Laguq saq paling bagus memang niki lamun araq saq warid oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ie bejulu, yang pun niki, pasen baruq niki, wa yad'u bima syaa, yang pun lanjutan siq doa saq napi-napi saq mengkayun. Jadi pejulu baruq doa oleh Saq warid dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saq keenam, taftirus shaimin, beng dengan isin kolak puase. Sunat. Pinaq kolak ibu-ibu niki inget atungan, ipar, semeton, tetangge. Memang insyaallah mau goreng pisang atungan keno. Bisa ngerumun, mau pengat lair, ruan piraijeng, ruan puntiq. Araq pisang atungan, aku side doang di rumah atungan kolak. Sunat. Saling bagi. Yang pun lamun di Mekah, lamun di Mekah Madinah niki, dengan-dengan niki suprah. Nah, suprah niki plastik, lamun tungkul makanan. Julu niki nie ngipi sekeq dengan niki wan boking taoq niki di masjid. Nie saq keluan makanan, susu, kurma, roti segala macam. Cuman di tambah nasi dalam di masjid, saq buah atau nasi. Di Masjid Haram, masjid. Enggas niki menggaji karena kodeq niki ngerining boyaq dengan adin saq berbuka lai suprah niki. Angkaq lamun ojok masjid niki langsung kanak niki tantu silaq niki berbuka, tantu. Lamun ndeq niki rebut duit kanak-kanak niki. Rebut kumpul, enggas kumpul niki, lampaq malik boyaq dengan adin saq berbuka kadu makanan nie. Laguq lamun dengan desa, biasa desa nasi niki saq dia mirip tamu akan tantu ada dulunya. Kami sehingga lamun nasi niki di bawah masjid taoq. Niki kan lamun zaman nasi niki zaman keparan berbuka. Nyampah doang be niki, ini wah nyampah baru bahasa niki. Apa meno pesor pitu. Pesor pitu ndeqman nyampah araq. Lamun ndeqman nasi. Angkaq lamun uleq pondok ojok Masjidil Haram niki, ndeq jauh napi-napi, siq berbuka lampaq bae. Bare sejalan-jalan dengan tanjaq tesusu, tanjaq tekurma, tanjaq teruti, sampai masjid itu berat. Niki kenyataan. Isiq lueq pahale dengan beng dengan bebuke. Sai-sai beng dengan bebuke, yen mauq pahale puase dengan niki. Maraq kebeleq pahale puase dengan niki tanpa mengurangi pahala orang yang kita berikan. Ndeq nape bekurang puase niku, ndeq boleh nerimaq meno lamun bait pahale. Nenten ndeq tebait niki laguq saq beng niki yen teicain pahale maraq kebeleq dengan. Angkaq ibu-ibu niki lamun meriap niatan ndeq tebukaq semame. Bije, misal pire bedoe bije, misal empat. Maka dalam sekeq sejelo bulan Ramadan doang niki, ibu-ibu mauq pahale niki enem. Sekeq pahale puase mesaq, anaken pire baruq? Empat. Semame pire? Sekeq doang, no, teraraq due telu semame. Ande naraq, mun ndaraq saniki sabar. Derita lu niki. Berarti niatan kenyakem saq meriap niki untuk bebuka dengan puase. Sai bebuka niki? Semame anak. Kan puase masih. Maka lueq mauq pahale ibu-ibu. Nu, lueq pahale ni ibu-ibu. Angkaq dendeq sak-sak meriap niki, senyum bae seneng meriap. Ni sampai ngerumun, araq 50.000 menebet taun ajin minyak doang din. Angkaq lamun din araq ajin minyak, kulup-kulupan ngeno. Jadi ikhlas minaq ibu-ibu, sehingga lueqan pahale. Lueqan pahale pelungguh saq bebuka, lamun ndeqman bebuka dengan luah, mana-mana keluarga bebuka. Jedeng bebuka puase. Saq kepituq, jam pire Zohor mangkin, Ustaz? Ya, lueq sunat puase niki laguq betelah lamun Zohor. Saq kepituqn, al-igtisalu minal janabati qoblal fajri. Sunat bagi saq bedoe junub malem-malem aden saq mandi sendeqman subuh. Misal aran lelah laloq siq leq malem adeq kanggo niki inggas terawih taoqn misal. Kanggo niki, kanggo senine. Senine semamen kancen. Berarti wajib junub. Kanggo ndeq junub laun inggas ngebang subuh. Kanggo laguq solahan sendeqman ngebang. Sunat mandi sendeqman ngebang. Ibu-ibu misal haid, betelah leq tengaq malem. Berarti kanggo ndeq puase lemaq aru. Dakan ndeqman mandi, nggih dakan ndeqman mandi. Laun zohor taoqn mandi, nggih dakan zohor taoqn mandi. Laguq berarti ndeq sembahyang subuh no. Laguq kanggo sah puase. Cuman sunat solahan adin sendeqman subuh taoqn mandi suci. Kanggo saq dengan junub kanggo puase. Misal, isin nyaur niki saq pengantin baru, tebarok. Kanggo, kanggo. Laguq begitu azan harus cabut. Sah puase, sah. Laguq azan masih junub, angkaq kembe-kembe dengan junub puase niki. Laguq lamun aluran saq ngebang, kelebat bareh bejulu, batal puase niki saq. Batal puase, gen wajib bayah kiparat. Jadi kiparat ibu-ibu. Pertame, bebasan budak julu. Lamun ndeq mampu, ndeq naraq budak maraq mangkin, maka puase 2 bulan berturut-turut. 60 jelo ndeqn kanggo araq putus. Wah mauq 59 jelo batal sekeq ulang oleq awak. Kembe jerih, kembe saq sedaq puase mesti menu lah singaq. Lamun ndeq mampu puase, baru memberi makan 60 orang miskin, satu orang satu mud. Niki ruen kiparat dengan saq sedaq puase mesti berhubungan badan jima. Kemudian saq kebalu, al-ightisalu kulla lailatin min layali Ramadana ba'dal maghribi likay yansyuta lil qiyami. Sunat inggas magrib, inggas bebuke sembahyang magrib, mandi. Mandi sunat. Sendeqman te lumbar tarawih. Kembe nampun sunatan, likay yansyuta, adit saq semanget engkat tarawih. Ndeq saq lemes-lemes tarawih. Aran baruq niki bebuke niki araq sepiring sing nasi. Laguq kolak sejembung. Lupis setenge piring. Es kelapa muda, es boba, es campur. Ya Allah, wah. Kebesuhan. Kemantap, mele pirem betul. Nah, yang mandi julu, adit segera. Sunat mandi. Pertama, di semangat, kedua, adit cantik. Islam. Ndeq laun takbir Allahu Akbar siq paleng, deket niki paleng rebaq. Yang pun sunat, bapak-bapak lamun lumbar bejumat, mandi julu, kembe adin ndeq paleng kance. Niki laun wah sekali bejumat niki mu. Jadi ndeq berangkat tiba si bapak ni unin, terus sing nampun. Sunat besengeh. Ibu-ibu masih sunat besengeh, laguq ndeq sengeh-sengeh lalo sama ibu-ibu lumbar masjid. Bapak-bapak sai sengeh, laguq sengeh samai. Araq laun nyak sengeh kadung nyak sengeh nyempinengan. Napi aran istilah? Malaikat subuh kan laguq malaikat maut. Saq sengeh, saq temen tam. Ibu-ibu saniki nyak sengeh, sunat jangan yang terlalu tajam. Lembut. Ni laun 10 meter jarak noh berambu. Ya Allah, sai lalo sengeh. Lain minyak sengeh dengan nine. Araq rase dengan lain niki bersyahwat, sai saq sengeh lalo meni. Araq angen dengan niki bedose ni ibu-ibu niki. Dengan mame berang gerite bedose nggih lantaran side lah sing besengeh macem-macem isi. Niki laun papah lalu meken doang ten besengeh macem isi, terus mame saniki maraq ampun. Balsem doang niki. tesenah lamun jelo semame saq sengeh-sengeh napi-napi. Kanggo kadu kelambi seksi, misalnya ibu-ibu, kanggo jelo semame, laguq laeq lamun ndeq puase, no. Bulan puase ndeq kanggo. Dengan bulan puase, maaf niki, besirokan makruh. Haram hukum lamun sampai bersahwat. Senine kesirok nggih dakam senine, apalagi dengan lain. Makruh lamun sampai bersyahwat. Lamun tanpa syahwat, khilaful aula, bahasa. Hanya menyalahi keutamaan. Misal, bapak-bapak, tante inaq-inaq, soh lingsir niki, dakam besirokan apa nih nguit? Ndeqn niki mak, ndeqn haram, ndeq kanggo ni. Saq bajang-bajang niki. Ngambes doang niki mau. Irup idap mah niki kanggo. Angkat puase. Laguq ndeqn batal puase, saq. Cuman haram pegawean. Ya, araq pertanyaan? Silaq napi? Nggih. Nggih, nggih. Nggih. Pas mangkin niki sunat kesiwaq niki sembahyang witir lain, tetep kejelasan niki. Alhamdulillah. Jadi baru niki mandi, kemudian saq kesiwaqan, al-muhafazatu ala sholati tarawih min awwali lailatin ila akhiri lailah. Tetep jaga sembahyang tarawih. Uleq malam pertama sampai malam terakhir. Pertanyaan Bapak mangkin nomor ke-10 terjawab. Tarawih uleq malam pertama sunnah hukum jaga ndeq sampai ya araq taun ya tongang-tongang. Kembean papahan saq ndeq tarawih ya taun Lailatul Qadar kan rugi. Rajin tarawih pas sekali kebetulan apa main TV solah lalu acara ndeq ketarawih nani. Iya taun Lailatul Qadar rugi terjadi. Tetep sembahyang tarawih. Piran tan waktu sembahyang tarawih niki? Inggas sembahyang Isya. Ndeq waktu Isya, inggas sembahyang Isya. Berarti lamun ndeqman sembahyang Isya, ndeq sah tarawih. Contoh laun niki maraq baru terlambat lumbar masjid, dateng-dateng masjid niki dengan sampun tarawih. Yen ndeq sembahyang Isya, ndeq perlu tarawih laun inggas tarawih tapi sembahyang Isya. Rembe hukum niki? Ndeq sah tarawih. Kembean tarawih ndeq puase ndeqman niki. Ndeq sah tarawih. Kembean sengan tarawih ndeqman sembahyang Isya. Harus sembahyang Isya juluq, baru kanggo tarawih. Berarti percuma pegawean baru niki, ndeq araq sia-sia. Tetep masuk sembahyang sunat, biasa mutlak lintang. Laguq ndeq terhitung sembahyang tarawih. Kembean tat meno maraq baru niki, dateng-dateng dengan tarawih, milu be sembahyang. Jadi sembahyang Isya mesaq niki. Ndeq mauq pahala berjamaah. Sedangkan sai-sai berjamaah dalam bulan Ramadan, sembahyang Isya niki pahala maraq setengah malam sembahyang tahajud. Lamun berjamaah sembahyang subuh, pahala setengah malam sembahyang tahajud. Lamun sembahyang Isya berjamaah, subuh berjamaah, pahala maraq semaleman sembahyang tahajud. Ngat-ngat tarawih sembahyang Isya juluq maeh. Salaq masih niki. Bentang temenu milu wah sembahyang. Imam sembahyang tarawih, yang pelungguh saq terlambat sembahyang Isya. Aku sembahyang Isya empat rakaat turut imam karena Allah Ta'ala, Allahu Akbar. Laguq due rakaat nih, aluran due rakaat, itu empat rakaat. Remben tat nu lamun salam niat laut terombon kali due rakaat. Maraq dengan saq masbuk. Nggih, kanggo sembahyang imam sembahyang sunat, makmum sembahyang wajib. Angkaq tiang laun niki lamun sembahyang subuh, leq bale, Naraq kance berjamaah ibu, anak kodeq misal. Ojok masjid, berarti ndeq berjamaah ibu niki, sembahyang sunat qobliyah, dia jadi makmum, inas langsung masjid, lalu sembahyang subuh berjamaah. Kanggo niki imam sembahyang sunat, makmum sembahyang wajib. Ini dalil, mana dalilnya? Dalil leq zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mangkin saya sahabat Muaz bin Jabal, beliau pokok sekeq sahabat. Beliau inggan sembahyang niki lain jok kampung. Inggan sembahyang subuh kance Rasulullah, langsung tulak jok kampung, ie pun sembahyang mengimami para masyarakat di kampung. Berarti sembahyang kedua niki sembahyang i'adah, sunnah hukum. Sunnah mengulangi sholat untuk supaya orang bisa berjamaah. Sunnah. Ada maraq tiang pelungguh sampun sembahyang zohor, misal baruq maraq dengan niki mesaq. Yang sembahyang zohor, periak, bersedekah ojok dengan niki. Berminta aneh, pelungguh jari imam, tiang jari makmum sembahyang berjamaah. Wah sembahyang zohor baruq, dan kembeq-kembeq kanggo mengulang untuk sedekah dengan niki ada lueqan pahala. Dia bukti bahwa sahabat niki sembahyang menjadi imam, i'adah sunnah ni sembahyang hukum. Lalu jemaah niki sembahyang fardu. Berarti kurang terawih niki. Kalau kurang pire itung no niki. Lamun sembahyang witir niat imam, kita sembahyang terawih. Sekeq witir imam, saq sembahyang terawih, rumbun malik masbuk sekeq. Ada saq lengkap terawih ke 20 rakaat. Nah, zohor ni. Lamun ngebang doang niki, lamun nyampur dendeq kadu ngebang anu niki, ngebang HP dari ada kering. Lamun ngebang, ini ngebang, makan HP dengan nelpon. Lamun zohor ini lebih maghrib masalah. Iya, angkan pada setengah ngebang maghrib, ngebang zohor, ngebang maghrib. Lain, lain lah singan ki. Saq ke-10, ta'akkudul muhafazati ala salatil witri, ditekankan lagi untuk salat witir, sunnah salat witir. Salat witir niki kesunatan di dalam bulan Ramadan doang. Saq khusus Ramadan sembahyang tarawih. Lamun witir saq nenten bulan Ramadan. Setiap malam, cuman di dalam bulan Ramadan niki lebih ditekankan, lebih disunatkan. Di antara sunat-sunat sembahyang saq lain niki, sunat-sunat sembahyang saq paling afdol adalah sembahyang sunat witir. Serakaat minimal sembahyang witir. Lamun ndeq serakaat, aqallul kamal, sekurang-kurang saq sempurna niki 30 rakaat. Lebih solah malik, lima rakaat. Lebihan malik, pitu rakaat. Lebihan malik, siwaq rakaat. Lebihan malik, 11 rakaat. Lebihan malik, 11 engkahan. Ini araq 13 sembahyang witir niki. 11 maksimal. Nah, sembahyang witir niki maraq basen Bapak tang baruq niki, sebenar taoq niki adalah penutup salat malam. Piran tame waktu pada maraq sembahyang tarawih setelah salat Isya. Dakaq-dakaqan saq masih araq maghrib. Ya, ini benar. Ini bagi dengan saq sembahyang jamak takdim. Jamak takdim. Atau jamak takdim sembahyang maghrib Isya di waktu maghrib. Hingga sembahyang Isya, kanggo sembahyang witir. Kemudian, ndeqman waktu Isya, laguqan sembahyang Isya. Ya, kena yang pertama waktu tarawih atau waktu witir niki adalah setelah salat Isya. Andin ndeqman waktu Isya, laguqan sembahyang Isya, sah niki maka sah tarawih. Lamun ndeq sah niki, misal ndeq tao musafir niki tao aruan tengah bang Isya mah aruan tarawih uni. Ndeqman tame waktu Isya. Wan sembahyang Isya, ndeqn sah Isya, ndeqn sah tarawih. Niki belah iya gampang, tetep saya jadwal. Ie taun waktu isya, waktu witir niki uleq setelah sembahyang isya sampai sendeqman subuh. Taun paling afdol niki menutup salat malam. Kanggo niki leq awal, kanggo. Walaupun kurang afdol. Sehingga laeq salah satu oleh Sayyidina Umar dan Abu Bakar As-Siddiq niki, beliau kembeq side akhiran sembahyang, kembeq side sembahyang witir akhiran hingga laun ingas tahajud. Side saq kembeq nggih khawatir kelaun ndeq tulis tahajud, ingas sisaq kan sembahyang witir. Kanggo. Andin maraq baruq niki, ingas sembahyang tarawih, mut sembahyang witir. Mut laun tuis sendeqmat sembahyang, sendeqmat nyaur, niki manjen saq anget-anget kanggo ibu niki di pawon, sembahyang tahajud. Berembe niki? Sah atau ndeq tahajud sengaq wah witir? Sah. Apakah ie sembahyang witir malik? La witrana fi lailatin, tidak ada dua witir dalam satu malam. Ndeq perlu witir malik. Namun dalam kitab fikih niki due care. Saq pertame, maraq baruq niki lah, sama sembahyang tahajud, tidak perlu salat witir. Saq kedue, pegenep juluq witir saq oneq niki. Berembe entan, dengan oneq telu, sembahyang serakaat juluq, jari genep, yaput sembahyang tahajud, laun akhir malik serakaat. Laguq mbe saq afdolan, care saq pertame, biase-biase sembahyang tahajud due rakaat. Niki lebih afdol, lebih muktamad, lebih kuat. Nah, sembahyang witir niki sanget sin teanjuran. Sampai-sampai Imam Abu Hanifah bebase wajib hukum sembahyang witir. Maka dalam mazhab Abu Hanifah, saq wajib sembahyang sendeq kanggo ndeq sembahyang sejelo semalam niki enem sembahyang. Lime rukun sekeq wajib. Lime fardu sekeq wajib. Dengan lain fardu kance wajib dalam mazhab Abu Hanifah. Saq fardu sembahyang saq biase, subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Saq wajib witir. Niki siq ketinggalan sampai-sampai beliau mengatakan wajib. Mun tiang pelungguh sami mazhab Syafi'i dan kedua yang lainnya niki sunnah muakkadah, sunnah yang sangat ditekankan. Ariq wajib. Angkaq laguq keberat idap niki, serakaat bae niki. Hingga sembahyang isya lamun teabot laluq niki, hingga sembahyang isya, sembahyang ba'diyah due rakaat, serakaat doang niki. Rata-rata ndeq berayaq. Fatihah doang niki. Laguq berat dait idap lamun ndeq kasoh, lamun ndeq biase. Laguq lamun biase saq jaran ibadah niki pertame terpaksa. Ngoneq-ngoneq menjadi terbiasa. Lama-lama menjadi nikmat. Lamun ndeqman nikmat niki sengaq ndeqman terbiase. Berembe terpaksa, paksa diriq juluq. Lamun terpaksa, maka ngoneq-ngoneq akan terbiasa, lama-lama baru akan kita merasakan nikmatnya ibadah. Abot idap, kanggo melinggih. Lamun abot laluq niki melinggih wasilah dalam sembahyang. Terawih masih kanggo melinggih. Aku mampun nganjeng. Kemudian ampun kanggo tokol sembahyang, kanggo sembahyang tokol datang saq mampu nganjeng lamun sembahyang sunnah. Saq ndeq kanggo niki sembahyang wajib fardu. Lamun tao, lamun masih tao nganjeng harus tenganjeng. Laguq lamun sembahyang sunat, saq dakat-dakat masih sehat, seger, tokol tesembahyang terawih, kanggo. Angkaq laun niki, niki mbe selapuq makmum. Aluran imam mesaq niki nganjeng. Kanggo niki, Bu. Kanggo, cuma, araq cuma. Napi cuman niki, ndeq mele pade pahale maraq dengan saq nganjeng sembahyang. Napi pahale niki, setenge nganjeng. Andin dengan upaqan 100 niki pelungguh saq 50. Aran molahan side segerah mele pade pahale ke dengan saq nganjeng. Jadi, sekedar saq kanggo. Laguq lamun abot laluq niki silaq, melinggih wantah. Daripada mendeq, daripada nol. Alat setengah. Laguq saq paling bagus ade saq sempurne nonton sembahyang. Saq aran witir niki artin ganjil. Maka perlu terisaq niat ke sembahyang witir. kurang cocok kena usolli sunnatal witri rakaataini. Kemben aku sembahyang sunat ganjil dua rakaat. Jauh berbeda dan ganjil dua rakaat. Silaq niki. Ganjil base laguq dua rakaat. Saq dua niki genep. Ya, terubah menuaran sembahyang genep, araq ning kanggo niki sembahyang witir araq. Saya terubah niat. Napi niat? Usolli sunnatam minal witri. Araq minal. Napi kenen aku sembahyang sunat bagian oleh witir. Jarin dua niki memang gak genep laguq bagian, sengan bares yaq sembahyang malik serakaat. Telu rakaat, wah berniat dari awal, wah berazam yaq sembahyang witir telu rakaat. Berbagi duaan, dua kance sekeq. Maka dua niki bagian oleh telu, sekeq pun bagian oleh telu. Sekeq niki napi niat? Lamun gabung saq baruq niki telu rakaat berbagi dua ke sekeq tetep araq minal. Usolli sunnatam minal witri rakaah. Usolli sunnatam minal witri rakaataini. Laguq lamun sembahyang serakaat doang, sembahyang witir, misalnya dua bulan Ramadan, ya sembahyang witir serakaat, cukup usolli sunnatal witri. Jadi kena minal, serakaat, tapi minal. Nah, laguq lamun saq gabung dua tambah sekeq, dua tambah dua tambah sekeq, maka minal, minal, minal. Kanggo tegabung telu langsung sembahyang witir telu rakaat, ndeq perlu minal lamun mbak kanggo. Usolli sunnatal witri salasa rakaat. Kanggo niki. Cuman lamun gabung niki telu rakaat cukup sekali tahiyat. Rakaat ketelu doang. Ini rakaat kedua tahiyat. Adin didik pada kance sembahyang maghrib. Araq perkelinan antara maghrib kance witir. Monyan ruen dengan niki nyeken sembahyang witir atau kadaq maghrib kan. Monyan ruen. Sunat. Kanggo laguq lebih afdol niki saq tepisah. Kemben apun afdolan, lueqan tegawe. Araq perompon takbiratul ihram lueqan. Tahiyat lueqan, salam lueqan. Ya pun lueqan bagusan saq tepisah. Beden antara witir leq Ramadan kance witir luah Ramadan, araq telu base niki. Pertama, annahu tusannu fihil jamaah, lamun dalam bulan Ramadan sembahyang witir niki sunat secara berjamaah. Lamun luah bulan Ramadan sembahyang witir sunat mesaq-mesaq. Itu beda. Saq kedue, wa yusannu fihil jahr. Sunat lamun sembahyang witir dalam bulan Ramadan secara jahar. Napi kenen jahar? Nyaring dalam baca Fatihah kance ayat. Lamun luah bulan Ramadan sunat sir. Besebuq kodeq-kodeq. Kodeq-kodeq entan baca Fatihah, laguq harus dengah mesaq. Dendeq siq sepin niki mesaq doang didengah diriq, ndeqn sah niki. Sembahyang Zohor niki sekedar nyerimut doang biwih. Laguq ndeqn baca Fatihah, ndeq sepi dengan ndeq bau dengah diriq, ndeqn teparan baca Fatihah niki. Sedangkan termasuk rukun qauli, saq aran qaul niki harus terucap minimal baun dengah mesaq sendiri. Terbaca Fatihah niki. Saq ketelun, wa yusannu fihil qunutu fin nisfil akhir min Ramadan alal mu'tamad. Sunat kunut laeq sembahyang witir pertengahan terakhir bulan Ramadan. Leq tanggal 16 niki kunut sunat. Lamun leq luah bulan Ramadan saq ndeq araq kesunatan kunut dalam witir. Enggak, kesunatan kunut niki laeq malam 16 setelah balik ayat. Napi kenen balik ayat? Apakah tulakan oleh awal? Balik ayat, istilah niki, istilah tiang pelungguh niki Lombok, balik ayat lamun tanggal 16. Napi kenen balik ayat? Mula Alhakumut Takasur rakaat pertama taoqan. Makin tebalik rakaat kedua taoqan. Kan mula mangkin niki Alhakumut Takasur rakaat pertama, rakaat kedua Qul huwallahu ahad. Lemaq lamun tanggal 16, Alhakumut Takasur rakaat kedua taoqan. Rakaat pertama tededi siq Inna Anzalna. Kembeq niki ampun tebalik? Kembeq ampun tebalik? Sengaq memang sunat ayat saq mut bace dalem sembahyang niki harus tartib. Lamun rakaat pertame niki Al-Baqarah, rakaat kedue Ali Imran atau jok bawaan, dendeq balik. Rakaat pertame Qul huwallahu ahad, rakaat kedue Alhakumut Takasur, berarti tidak sesuai dengan tartib leq mushaf Al-Quran. Lamun rakaat pertame Qul huwallahu ahad, maka pilihan rakaat kedue adalah Qul a'udzu birabbil falaq atau Qul a'udzu birabbin nas. Nah, ya ampun, Alhakumut Takasur rakaat pertame, kedue Qul hu, bawaan taoq Qul hu, lain dalem tartib. Lalu ketika kita mau membaca Inna anzalnahu fi lailatul qadr, tinggangan taoq daripada Alhakumut Takasur, lain dalem tartib ayat. Ya ampun, tepuluq rakaat kedue, rakaat pertame taoq ni, supaya tartib niki sunat. Alhamdulillah, Bang, niki. Dari pire jelo? Dari 20 jelo setenge. Araq malik pertanyaan sentimaq tutup, ibu-ibu. Ya, niki jelo sekeq. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Napi aran menu? Jam 8. Araq saq pertame endah. Terus kebetulan kan seminggu yaq puase. Kan seminggu yaq puase, terus kuat niki memang dari 2 minggu yaq puase, kanggo anu, kanggo makan, kanggo ikhlas. Puase atau lanjut puase? Niki pertanyaan apa? Inseminasi, wikan, Ibu, inseminasi. Nah, niki dengan saq tamaan KB, sperma, bayi tabung, istilahnya itu, bayi tabung harus inem oat. Kalau memang dianggap hajat sangat penting, digolongkan orang yang sakit, maka napi aran niki keizinan yaq buka puase, laguq tetep wajib kada. Mangkin niki masalah baru, harus dia bahas secara lebih mendetail, karena zaman dulu ndak ada nama apa baru niki, sebelum doang ditawaran. Laguq kire-kire niki jawaban. Itu di masa niki, anu, karena niki ada masalah baru, ndak boleh kita. Kira-kira kita akan mengilhaq bin Nawazir, coba pesopoq kate napi saq paling rapat niki, maraq dengan saq betian. Maraq dengan saq betian atau dengan saq penyusuq anak, muq yen sedaq puase, kuat puase sebenar. Laguq lamun yaq puase, kering aiq susu, nah. Anak nangis beaq-eaq. Periak siq anak, maka mun sedaq puase kanggo. Kanggo sedaq, walaupun sebenarnya kuat. Mampu neq puase ni, laguq lantaran hajat kanak niki periak, kemudian penyusuq niki barang kering. Harus sedaq puase jari. Kanggo sedaq puase, laguq lemaq wajib pengadaq, kance wajib bayar fidyah. Kemben wajib bayar fidyah? Dengan nyedaq bukan alasan untuk dirinya, alasan yang di luarnya. Berarti anak niki masih. Karena dia terpaksa membatalkan untuk keperluan anaknya niki, maka wajib ngadaq kance wajib neq bayar fidyah. Laguq lemaq tuh niki dalam Bahtsul Masail lainan niki jawaban niki laguq iye lain dateng kire-kire niki, ilhaqu, kire-kire lain pesopoq niki. Dengan niki masalah baru dan kanggo ya tentuan langsung. Ibu kebaruq niki. Kedemen saq betaklik macem-macem lah sini. Betaklik lamun dateng isin betaklik adalah malam Lailatul Qadar. At-taklik bil waqti. Taklik. Saq biase niki lamun dateng bulan Ramadan, ie siang, maka begitu magrib bulan Ramadan, jatuhlah talaknya. Laguq mangkin niki betaklik sesuatu yang tidak saya ketahuan piran Lailatul Qadar niki. Rahasia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq pasti naraq. Pasti naraq leq dalem sebulan niki. Pira naraq ini tanggal 1, tanggal 2, tanggal 3, sampai malam terakhir bulan Ramadan. Maka taklik niki tetep terjadi, laguq piran jatuh niki, maka mabniun alal yakin. Piran keyakinan niki. Kan ngatur, kan saq terjadi Lailatul Qadar niki. Akhir Ramadan tuh yakin. Pasti nuh terjadi. Laguq saq leq awal niki adalah keragu-raguan. Maka untuk ihtiyat tetep jatuh, laguq taun tetitung niki jatuh talak niki leq akhir, laguq itung niki, nape niki, taun tetitung piran masa suci niki, leq awal Ramadan. Dengan ini dia taun jatuh. Taun kejatuhan taun niki adalah akhir Ramadan, taun pasti, laguq dendeq beng berhubungan badan leq awal Ramadan. Walaupun ndeqman hukuman jatuh, ihtiyat kembeq palah-palah malam sekeq niki taun Lailatul Qadar. Maka wah jatuh. Jadi hukum kewajiban sebagai suami istri niki dalam hal nafkah segala macam niki wajib, laguq dalam hubungan badan niki ndeq kanggo kembeq palah-palah wah jatuh lantaran baru niki ketahuan piran Lailatul Qadar niki. Maka solah-solah laun dateng dengan beketuan niki jok bale, isin betaklik niki lamun berayean. Ie jari seang. Napi saq aran berayean niki tiang ndeqman ketaon. Lamun sekedar berangen niki silaq sai ndeq berangen makin seru artis niki kesolah nuni. Gerah berayean araq. Napi aran berayean niki? Apakah sekedar SMS, WA niki berayean araq? Atau harus semidang aran berayean? Harus selalu jalan-jalan aran berayean? Kan niki susah terjadi. Biar dengan takrif berayean niki sampai mangkin ndeqman araq saq tepeng. Bahkan laun niki, liput-liput mudahan ndeq niki, lamun berayean niki wah kanggo niki kembeq-kembeqan kanak dengan. Wah berayean niki, pokokne jadi sampai kanggo jauh, tanggal rendang, siro, kemas, niki leq kote. Ampun berayean niki tetep pasti haram berayean niki. Nah, kalau berayean dalam arti ta'aruf niki kan berarti niki bahaya dengan itu. Belum ya berayean, coba setepeng-tepeng kalau ada betaklik kembeq. Usahaan doang ya, begitu. Nggih, niki kira-kira insyaallah. Napi anu araq pengendaraan niki sila. Alhamdulillah, selesai niki. Kan ngiring tutup dengan sami-sami berdoa. Mudah-mudahan saq selapuq amal ibadah tiang pelungguh sami di dalam bulan Ramadan niki, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan balas dengan berlipat ganda maraq janji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dait adeq saq dendeq gamaq gaweq kelengean dalam bulan Ramadan. Dengan ittaqu syahra Ramadan fa innas sayyiati tudha'afna kama tudha'aful hasanat. Takut apik-apik, hati-hati siq dalam bulan Ramadan, dengan maraq entan saq telipat gandean pahala, dose masih berlipat gande dalam bulan Ramadan. Ndeqn pade pahale paling teloq sekolang niki dalam bulan Ramadan kance luah bulan Ramadan. Ande ndeq pade niki maraq baruq pahale niki sekeq pegawean 70, muq sekolang teloq jok due terai setenge. Yang pet apik-apik gaweq lengeq silaq sesolah doang niki dalam bulan Ramadan. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma hdina ila ma yuqarribuna ilaika zulfa, wa waffiqna lima tuhibbu wa tardah, warzuqna wa waffiqna ada'a Ramadan, siyama Ramadan, imanan wa ihtisaban liwajhil karim, وقيام ليله وليلة القدر إيمانا واحتسابا لوجهك الكريم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. بسر أسرار الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والله الموفق إلى أقوم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.